Arashobora kumererwa nabi. Mubaze mama byiza gose. Reka ngoma ndakubaza gusa, ndakubaza, ndakubaza. Ibyo ni ibyawe. Bagira bamwice nawe. Banza murindi. Banza murindi. We musore, we musore. Arashobora kumererwa nabi. Mubaze mama byiza gose. Reka ngoma ndakubaza gusa, ndakubaza, ndakubaza. Ibyo ni ibyawe. Reka nk'abapfire ko ngaho mwica. Bankurireho, bankurireho. Aho ugiye wambaye n'ibiraka ahubwo. Reka tubaze. Polisi imbere. Wewe wabikurikiranye. Oya, ntimunkanire mugabo. Oya, nta kibazo. Reka namwe muko muca amafaranga. None mwene muriko muraca amafaranga none. Mwe muriko muraca amafaranga. None byari iki basi mu majambo? Banza muzimye iyo kamera hama bababwire. Oya, reka hari kamera ntuza kurenga. Kubera mwe muriko muraca amafaranga. Oya, uburenganzira. Uburenganzira bwawe. Dore ko ibyanditse yuko muriko muraca. Dore ko ibyanditse. Zimya kamera, zimya kamera. Dore ko ibyanditse. Mukamera iryo cupa ribabwire. Zimya. Munyuma twavuye duhura n'umuntu urazi intuze amasanamu yatanguye, mwayabonye uko vyagenze kose, aho umuntu w'umupapa sinzi nimba yakoze iki gusa naguma numva ngo yarivye ibintu nk'ivyo. Rero munyuma twavuye duhura n'urya mutipe yari karamukubita, twamwegeye nubwo vyari bigoye, reka atuyagire uko vyari bimeze mutabizi. Mahoro cyane, sawa. Ego, mumeze neza? Tumeze neza. Kumenga washavuye cyane. Shana ndashavuye cyane kuko ebana kudaha n'imbwa vyorora imisega. None neza na neza sinovuga ngo vyagenze gute? Twe twabonye urya mutama yariko arakubitwa ibintu vyinshi, bamwambura ibirato n'ibindi. Urya mutama yari yakoze iki? Urya mugabo yari yivye iwanje, yiba amakerederi, yiba isiyameto, yiba imisumari, yiba n'imfunguruzo zo mu nzu. Niyo mpamvu rero naciye mvuga ati reka nihanire, ntihaniye naho ndamuha abantu bamukubite. Eko twabikurikiranye, twabonye n'abantu benshi bari bahari bariko barakubita kandi bariko baramukubita, kandi vraiment vyaboneka ko umuntu ari umuntu akuze, kandi namwe mana munacara abajene muko murakubita. Ese uriko urakubita umuntu akuze nawe uri umujene, nta kintu wumva mengo uriko urakosha? Oya, mu bisanzwe uriko urakubita umuntu w'umujene uri umuntu ukuze, mu bisanzwe umujene uriko ukubita umuntu akuze. Ah, uri umujene uriko kubita umuntu akuze ni impanuro nyene uriko urerekana, mugabo urumva urashobora gukubita umuntu akiri muto ukerekana yuko uriko uramwigisha ishuri kugira ngo azobeho abona yuko ikosa aba ariko arakora. Urya nawe akuze nawe nyene ategerezwa guhana kugira ngo tubone ko mu kivunga nk'ubu buzima tuba turimwo ko ari guhana bose, itegeko ryose uko riba riri rifata bose, uwakoze ikosa agahanwa. Ego, ndavyumva, uwakoze ikosa agahana, ariko turi mu gihugu ciza, turi mu gihugu c'amata no mu gihugu kidukunda. Ni kuvuga ko hari itegeko rivuga ko kizira kwihanira. Umuntu nk'urya mushikiriza imbere y'ubutungane, muga mwebwe mwihaniye harya naho nta rindi kosa muhabona? Hajya nta kosa twahabonye kuko tumaze kwihanira, kuko uwo nawe waribwe, uwo umuntu yoza akagutwara iyo shapo, akagutwara nawe ukantu wambaye. N'ibirato n'ipantaro. Hari igihe ushobora kuvuga ati reka nitware canke uhane mu bundi buryo canke ntubikore. Numva kubera umutima wari wangiyemo uwo mwanya, nimba ari Satani yangiriyemo, nahaye abagenzi uburyo kugira ngo barabe ukuntu bashobora kumufasha. Mugabo sinanababwiye ngo bamukubite, nababwiye ati mumunzanire. Umva bashe bakora bijya. Nico kibazo nyene ariko ndibaza ati none ko twamubonye yafatiwe hajya, niho asanzwe aba canke yaragarutse kongera kwiba? Aya niho nari isanzwe mba. Wowe nihuba? Eh. Yaragarutse aje kwiba canke mwabaye mufatira hano mumuzana hajya? Yaragarutse aje kwiba, kandi bwa mbere yatwaye imbabura n'amasafuriya, acatwara n'amahera. Ubu rero yaragarutse aje kwiba. Muca mumufatira hajya nyene? Tuje tumufatira hajya nyene. Ndababwira ati rero jewe kubera hari utuntu ndiko ndakora, simbireho murabe ico mukora. None mu nyuma twabonye ko mwahavuye mumera nk'umumureka aragenda, yabandanije agenda canke mwamufashe mumushira inzego zibijejwe? Ubu baje bamutwara mu nzego zibijejwe. Ari kuri zone? Ari kuri zone. Twizere ko ntuze ya dosiye yako yadiwe mu nyuma uko bizobana yatuzohava tubikurikirana natwe tumenye uko vyagenze. Yego, tuzogerageza turabe bamufunze, tuzobibabarira tuti bamufunze. Muga gusa tuzosaba ikigongwe kuko urumva ni umunyagihugu nkatwe, tuba dukwiye kurekuranira. Gusa ni hamwe nyene ishavu ridufata tugakora ibintu tutoshoboye gukora. Ariko rero je nk'ikintu nogenda mvuze, novuga ntimuzosubire kugira ibintu vyo kwihanira, kubera ko urabona ntibisa neza. Iyo umaze kuba wihanira, hari igihe harya usanga uramuvunye ukuboko, uramumenya ijisho, umukomerekeje, ibintu nk'ivyo. Ivyo navyo leta uramva leta yaca ihindura urubanza yashiza gufata wewe. Rero mu nyuma muguye nk'umuntu uze nko mu kibazo nk'ico, ifoko uraba ukitura inzego zibijeje kandi birashoboka. Birashoboka, murakoze kuduhanura, natwe tugiye kwikosora. Yego. Nabona ko nagashavu kari kenshi. Tugushimire cyane ye ko yemeye gutanga umuco hano kuri kamera zacu ba Manoti TV. Murakoze cyane kutubaza. Kuko urumva nk'ibi, urumva ko aba ari ikibazo bisaba ko biza biragera no ku mbuga kugira ngo n'abantu bariko barabiraba babikurikirane. Ibisuma navyo nyene bihanwe kugira ngo bamaze babone ati hakwiye ikintu coshobora gukora uko. Leta nkaca nshimira na leta ivyo iguma ivyitwaramo neza, kandi nkaca nongera nkayisaba ati ubuzi nubwo bo bara abapapa atabuzi bafise canke abantu b'abasore atabuzi bafise, bahebe kwiba kugira ngo baze kubukora. Murakoze cyane. Murakoze cyane namwe.